Qhov no kuv yuav piav me ntsis neej neeg rau peb ib tsoom kwv tij kwv npawg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom pog tsoom yawg sawv daws tau muab lub caij nyoog los mloog zaj neej neeg uas tawm rau 2004 2005 no na. Zaj dab neeg no mas nws muaj lub npe hais tias tub ntsuag mus ncig nrag no na. Puag thaum ces muaj ib tug tub, nws muaj a nyuj li yog 17 18 xyoo ntawd na. Ces leej txiv kuj yog ib tug thawj pov tswb zos, ces kuj tau muaj riam muaj phom thiab, ces poob rau lub yim txwv tab tom yuav los cog qoob cog loo zej zawj ntawd. Ces tus tub ntawd ib leeg xwb, ces nws nqa ib rab phom peb hu ua phom AK no na, ces nws txawm pais lawm. Ces pais nce ib lub pob tsuas qhov siab mas tej zaum yuav yog li 200 mev na. Ces nws nce mus rau saum lub pob tsuas saud, nws kuj tias pais tua liab tua cuam. Ces nws pais tau lawm li ib vas thiv ces kuj tsis los li na. Ces zaj no mas nws yog neej neeg tiag tiag, ces yog nws mus lawm, ces tsoom cov niam cov txiv los kuj yog ntshai txhawj xeeb txog, ces cov niam cov txiv kuj tau hu cov niam hlob txiv hlob txiv ntxawm, tsoom kwv tij yawg tuaj sab laj lauj. Ces sab laj tau ces sawv daws mus nrhiav, ces kuj yog mus nrhiav nrhiav nyob rau lub roob hauv tsua ntawd hu ua tsua Pha Ham no na. Ces yog li no peb tsoom kwv tij mus nrhiav nrhiav txog kawg ob hnub peb hnub kuj tsis pom. Mus nrhiav ob tu siab lawm lauj, tej zaum peb tus neeg yuav tsis rov qab los lawm. Yog li no peb mus nrhiav seb puas pom lub cev nyob rau qhov twg xwb lauj. Cov kwv tij cov niam cov txiv kuj sib tham li ntawd, ces sawv daws kuj thooj siab koom ntsws mob siab ntso mus nrhiav thiab. Mus nrhiav ib hnub dhau ib hnub, mus nrhiav nrhiav txog kawg puag nram qab tsuas uas cov sai nyob nyob qab sai du lug ua cas ho pom lub ris lub tsho poob rau nrad ne. Lawv ho nrhiav taug zaj qab tsuas ntawd hav xyoob hav ntoo tsaus nti txij nthab ntawd, cas pom zoo li ua li ua luam ntawd dua nrad raws lub hau hav nqis hav rau nrad lawm. Lawv ncig mus txog nrad ua cas pom rab phom nyob nrad thiab. Ua li no yog ua li cas ho tsis pom tus neeg lawm? Lawv xyuas kuj tsis pom ntshav li cas thiab, ces lawv ho taug kwj ha ntawd rau nrad na ua cas ho pom tus neeg mus tsuj lub ntsis ntiv taw xwb ho tsis tsuj tag sab ko taw. Ces yog li no lawv kuj maj mam soj soj mus seb yog ua li cas tiag, tsam ho muaj dab tsi txheej xwm li cas pom. Ces lawv kuj sib, kuj tsis yog tsawg na, kuj muaj li 20 30 leej lawm. Yog ces lawv kuj mus nrhiav nrhiav txog kawg, nrhiav nrhiav mus txog ntawm ib tsob ntoo, peb Hmoob hu ua tsob ntoo qab nplooj dawb kua mis ntawd, lub hauv paus ntawd, cas yawg zaum ntawd cas yawg luag ntxhawv ntxhi ntawd xwb. Yawg mus tau npaum li ntawd hnub los ua cas yawg kuj tsis tau mov noj li, yawg kuj nyob yawg thiab, tiam sis yawg luag ntxhawv ntxhi xwb. Leej twg nam kiag tuaj ze yawg ces yawg yeej nqus daj hlo ntag, npaj lub dhia mus rau yawg xwb lauj. Cov neeg kuj ntshai heev lauj, tsis muaj tus kab mus tiv thiab, ib tug hluas 17 18 xyoo no ces yeej tsheej tsheej neeg lawm lauj. Ces yog li no cov niam cov txiv kuj muaj tus los tuav tswv yim tias yog li peb sawv daws tuaj koom siab, thooj siab koom ntsws peb sawv daws poog tshaws mus seb. Yog li no kom nws txhob mos ib tug li. Ces lawv kuj thooj siab koom ntsws pais muab yawg puav tau, txhom tau yawg coj los rau hauv zej hauv zos hauv vaj hauv tsev. Ces kuj hais cov txiv neeb ub, coob leej cov txiv neeb txiv yaig, cov txiv luag hais tias saub tuaj saib los tuaj xyuas los kuj tsis muaj chaw mus chaw los li. Ces ho muaj peb ib yawg cawm seej Hmoob los rau sab qaum teb sab Mees Nphu Khun los lauj. Ces yawg ntawd kuj yog ib tug neeg tsis zoo nraug, neeg dab dab tuag ua do ua dig xwb. Ces yawg kuj yog peb ib tug cawm seej Hmoob thiab, nco qab tsis tau yawg lub npe lawm tiam sis mas yawg hais tias yawg kuj los rau sab Mees Nphu Khun pem los thiab no yom. Ces yawg kuj los cawm rau tus tib neeg ntawd kuj ciaj los mus lawm thiab poob rau lub yim txwv. Yawg yuav yawg tus poj niam ntawd, ces yawg ho yuav yawg tus poj niam ntawd tau li ib ob lub las nyab, ces ho mus txog lub sij hawm peb nqis tes mus thais liaj ces yawg ho pheej meej meej los lawm. Yog ces yawg ho kuj hais tias yuav tau ib tug poj niam tshiab tshiab lauj, ces yus ho coj txoj niag taw vam no thiab, coj tej nyuag ntaj tej nyuag riam uas lawv ua tej rab nyuag me me aiv zoo li yeeb tob puag thaum peb Hmoob hlais yeeb ntawd thiab lauj. Ces yog li ntawd, yawg kuj hais tias tsam txaj muag thiab, ces yawg ho muab coj los mus dawm pov tseg lawm lauj. Ces yawg thais thais liaj mus txog ntawm ntug liaj ces yawg ho muab txoj niag tus cawm seej ntawd quas dab, yawg ho muab dawm pov tseg lawm. Tsis ntev tom qab ntawd tsis muaj pes tsawg hnub pes tsawg hmo ntawd ces yawg ho tau mob heev lauj, rov qab mob li qhov qub tuaj. Ces yog li no ua neeg mob tuag tes tuag taw, ua neeg mob luag nyuj nyav tas li. Ces yog leej twg tuaj no ces yawg txawm taub hau sawv tsees los mus xam qhov muag ci nplas rau ntag lauj. Ces kuj ua rau cov neeg ntshai heev lauj. Ces peb sawv daws kuj thooj siab koom ntsws cov niam cov txiv, kuj sib pab sib pab cawm sib pab sib pab kho. Ces kuj muaj ib tug txiv neeb lauj, tus txiv neeb ntawd kuj nyob rau sab nruab nrab teb, tsis paub hais tias yog meem dab tsi tiam sis yog kheem Vias Cas nawb. Yawg kuj tuaj mus kho kho, yawg tuaj ua qauv zoo li Hmoob tus zaum no cawm, tuaj cawm cawm rau los kuj tsis muaj yeej, yawg kuj tau mob phem kawg nkaus li, hem hem ib tsoom kwv tij niam txiv kuj yog poob plig kawg. Ces thaum twg yog yawg mob yawg huam tuaj lawm no ces tus twg tuaj ze ces yawg yeej sawv tsees nawb, sawv tsees ces yawg yeej ua kaus hniav dawb vog rau ntag. Ces tus twg los ze ces yeej rub rhe los li ntag. Ces yog li no kuj ua rau peb cov neeg ntshai heev lauj, cov niam cov txiv hauv lub zej zog kuj ntshai heev. Ces cov nyuam tub hluas ces tsaus ntuj zus ces kuj tsis tau luag tawm mus qhov twg lawm. Yog li ntawd, lawv kuj tias yog muaj dab no ces kuj muaj dab tiag tiag li thiab yom. Ces yog li ntawd yawg mob mob cuaj tug txiv neeb kaum tus txiv khawv koob tuaj kho kho los kuj kho tsis muaj yeej. Ces tom qab ntawd tus uas kho yawg tus tub hluas ntawd dim los lawm, lawv kuj tsis hais yawg kom yawg tuaj mus pab kho thiab pab cawm thiab. Yog li no yawg kuj tsis muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj hais tias, o, yog li no kuv cia kuv kho. Peb Hmoob hais tias yog luag tsis thov lawm ces koj cia li mus ua thaum ntawd lawv yuav hais tias yus yog ib tug neeg tuaj rub tuaj txiav lawv txoj hau kev, thaum ntawd kuj yuav mus tsis tau. Ces yog li no lawv kho kho tsis yeej, ces tus hluas ntawd kuj tau tas lub neej txoj sia lauj. Ces yog li ntawd tus hluas tus me poj niam ntawd kuj ho xeeb tau ib khub me nyuam thiab lauj. Ces yog li no tus hluas ntawd tus poj niam los yog tus nyab kuj tau rhais ib rog, xav tias yuav nrog cov niam cov txiv nyob los kuj lawv tus tub kuj tsis sawv los lauj. Ces yog li no tus ntxhais kuj tau rhais ib rog mus ua dua ib tom neej rau tom ntej lawm thiab. Ces lawv ho muab tus tub ntawd coj mus zais rau sab hauv hnub, nruab nrab hnub yuav poob ntawd thiab lauj. Ces lub hnub tsis ntev hmo tsis ntau lauj, ces yog li no tsaus ntuj zus ces aub kuj tom vij vij vawj vawj qab vag tsib taug, ces kuj ua rau tej niam tej txiv kuj noj tsis qab pw tsis tsaug. Peb kuj thooj siab koom ntsws los mus saib los mus zov no lauj. Ces muaj ib hmo lub hli ntawd mas ntshe yuav tsum yog li 15 los yog 16 ntawd na, qaim qaim hli lawm lauj yom. Ces lawv lub mas kaum ntawd mas lawv kuj ua lub mas kaum dav dav thiab. Ces yog li no, cas ib tug tij laug los yog ib tug yawg ib tug tub, ces ua cas aub tom ua luaj li es kuv sim sawv mus qhib qhov rooj saib seb, qhib qhov rai saib seb. Lawv ua tsev lawj siab siab lauj. Ua cas yawg qhib qhov rai saib na, saib ntawm daim u na, ua cas zaum tib tug me dawb paug rau ntawd, tuav ib rab nyuag pas ntev li ib nyuag tshim lauj. Aub los ze zog ces muab pas yauj yiag rau aub xwb ces aub ces pom twg nthoob xwb lauj. Ces yog li no lub tsev ntawd mas tej zaum poj ntxoog los yog dab yeej los mooj lawm ces tus tswv tsev ntawd kuj tsis hnov lauj. Tiam sis ib cheeb tsam ntawd lawv hnov lauj, ces lawv txawm sib tuav tswv yim tuaj tias, Ob, yog zoo li no lawm ces kuv hu xov tooj rau lawv lauj. Hu kiag xov tooj rau lawv ces lawv kuj yog tuaj nyob ntawm ib sab saib ces tus nyuam poj ntxoog ntawd luaj nkaus li cov me nyuam nyuam qhuav xya tau ntawd xwb ntag lauj. Lub nyuag pob ntseg ntsug lug, ho cov nyuag plaub hau ces cov los npog hauv pliaj los kuj muaj. Ces sab niag ko taw tseem rau nkawg niag khau noog, peb hu ua khau nyab ntawd tsis tau hle lauj, ua viav vias ntawd heev. Yog li no aub ces yeej quaj npaum li rho pas nplawm aub thiab lauj. Ces sib ua sib ua ces lawv kuj yog muaj qee tus kuj yog ntshai, muaj qee tus kuj yog tshee tshee thiab lauj. Ces lawv saib saib ces muaj leej puav nyem nyem ib ce ces cia li tso paus tsw rau thiab lauj. Ces paus seem mus rau poj ntxoog ces poj ntxoog lem hlo tuaj ntsia lawv na, ub, lawv nyob ntawd lauj, nyob ib qho nyuag sim deb ntawd li xya yim mev ntawd ntsia poj ntxoog lauj. Ces poj ntxoog cia li ntxeev hlo ntawm daim u ntawd ua nws poj ntxoog, muab lawv pom daim niag u khwb rwg ntsos rau ntawd ces poj ntxoog liab ntsuab liab ntsuab rau ntawd. Ces tus poj ntxoog ntawd thiaj li tau yaj ntawd txij li ntawd los ces lub zej zog ntawd kuj tau nyob ywj pheej kuj tsis muaj kev txawv txav los mus ntxiv rau qhov tias neeg pom dab no ces dab rov qab tuag ib tom ua dab ntxiv lawm thiab no ces nws cim tsis tau qhov chaw nws yuav los lawm. Ces peb tsoom niam tsoom txiv kuj sawv daws kuj txij li ntawd los kuj tau nyob nyab xeeb tsis muaj kev muaj txiab li cas thiab. Zaj no mas yog neej neeg tshiab tshiab nyuam qhuav tawm tshiab no, kuv muab piav rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, ua tsaug rau nej sawv daws uas cov laug lub caij nyoog, siv lub sij hawm lub yim txwv los mloog zaj neej neeg uas tawm tshiab tshiab 2004 2005 no uas yog tawm tshwm sim rau hauv peb lub teb chaws Nplog sab kheem Vias Cas ntawm no no, kuv piav rau peb sawv daws tau mloog li no yom. Yog li tus twg ho paub thiab pom txij li cas los kuj sau ntaub sau ntawv tuaj hais rau kuv, es kuv mam li ho piav txuas mus ntxiv nawb. Ces zaj neej neeg ntawm no kuv piav los tso tseg txij li no nawb. Peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob tsoom phooj ywg tsoom kwv tij kwv npawg sawv daws nawb yom.